Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Housie bumper ke bersilak tingkah bat kalau ki draw on sepenlong hadirin ke kun football final. Aku open to all football knockout tournament araja Pusan ban sepenlong dan mau pedang sports club hak santri kunok pra araja Pusan kemudian Japung keti mau pedang. Kebairung kelong sispa tingkah marway batkan sedang du ke jam session do DJ Banshan. Kaji kun final hak kategori A ke bakit ya kasong pisah ke bandrolak kenlong hapedeng ke Snotlang FC bersya ke Ijun FC hak po Shibaji Nokski kat bah kategori B ke bakit ya kasong pisah ke Besan Pojar tingkah kaji kun kenlong hapedeng ke Maumang FC bersya ke Tindring FC hak po Kwi Beji Minstap.